Kumalai kono blame game ndimene machuluka blame game basi kungo blame ana asinthu. Ayi dziko ndilama lawiri lamalawi dziko sila chipani guys. Dziko sila chipani inuyo ziri kukote ndibange marisa blame anzatu. Okay, the issue ya Njanje palazima yawida yankana JK ndi JB Joyce Banda si Jessie Kabwila ayankana. Yeah. You see panamana kuti yayi Njanje nasi again ntchito zaka 41 zapita zaka zimene zozo is still in entire MCB simunga blame anthu ena panonso makhoza mash good. That's simple. Kamano blame kuti ayi makuti ana UDF anaononga Njanje isana ononga Njanje. UDF namba ulamulaliti. The last time Njanje namba inasiya kubwera kuno in 1986 from Beira. Since already the entire Hastings comes Banda. Anyway, nkhani simene nkhani ndiona kuti kodi kuchokera after zaka 41 pakatipa palibe so amene abwereso Njanje ndi Joyce Banda na iso ndithu ndizoyankhula pa nkhani imeneyi. Guys, thank you so much. Like, share, subscribe and comment. Have a good day. Amene sana tiwe lero chakwera wabweretsa treni imene koyamba kwa zaka 41 sizinachitikepo. Panopo mwaona treni zaka zonse za democracy alipo anabweretsa treni ndi alipo angakane kuti tayambapo treni simunaione. Nde wina aziti tikupita tipita kuti kulibe kumene tikupita. Waona kuja kuti treni mukaona. Koma sopano ndimati ndidandaule ndimandipemphe kwa ifa Malawi. Ifa anthu fe mukatisankha chisankho tikakhala ku State House muzitiuza zona zokhazokha. Zulo mwaonera clip hapo. Mwaonera clip ndikusegula Njanje yakuvale. Mwaona munaona treni pompaja. Nanga sopa tikumuuza president kuti chibwe chichokere kamuzu. Anthu sanaone stima. Mwaimva imeneyo? Si mwaimva. Koma inu kunalibe siku lija timasegula ichi. Koma so nthawi ya president Muluzi. A Brown Mpinganjira nali nduna ya transport kunoko. Kuja kuti na Mozambique a president alero anyusu anali nduna so ya transport. Anatenga azimayi kuno ndimakumbukira kuti azimayi aja anakwera train kuchokera kuno. Sopano manager ndiye kuti ni nthawi yakamuzuso. Abale chonde president watu kusamuzuze choncho kumuza maboza. Ma train akhala kukhalapo in and out. Koma pano tingonyadira kuti sopano kwayamba ma passenger train. Ndiye ifeyo tizingoti tikutani tikutuku.